Ларның бірі болған Беруни районында мектепке шекемгі біліндіру шөлкемлері хам ұлма білім беру мектеплерінде жол харекеті ханалары шөлкемлестірілмекте. Сөз хабаршымызға. Бұл жол харекеті ханалары барлық көргізбелі құралары менен тәмелленген болып, жол патруль қызметі инспекторлары тарепіне түсіндіру жұмыслары алып барылмақта. Атап айтқанда 22-ші салы мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемінде ұсындай қана шөлкемлестіріліп, онда қайнегелер бұндан былай балаларға жол харекеті қағидаларын көргізбелі құралары арқалы кең мысалда түсіндіре алады. Сондай-ақ Беруни район аймағында және ұсындай ымканиятларға бай қана 49-ші салы ұлыма білім беру мектебінде орнатылып, мектеп оқушылары үшін заманауи тәрізде жол харекеті сабақлары өтілмекте. Бұндай ханаларды шөлкемлестіруден мақсат балаларды жасылайынан жол харекеті қағидаларымен терең таныстыру, жол транспорт хадселерінің алдын алу болып табылады. Сондай кең шариатларда балаларға білім беру келешектегі кеусіз жол транспорт хадселерінің кемеуіне үлкен тәсір көрсетеді деген үміттеміз.